What's up? What's good? What's new mga Bisaya? Welcome back to our channel! So, for today's video, atong tanawon ang reaction ni Maxine nga nagpalit iyang papa og new toy for her. So, modo siya, si Mark na siya karon sa SM Downtown, naigatiman. Tapos, right after sa iyahang gibuhat or sa iyahang work, he decided to buy a new toy for Maxine. Since totood na gid mi wala nakabayad toy kay Maxine. So karon, gusto na mo makita yung reaction kung naa siya yung new toy. Actually, ang amo ang plan is Peppa Pig. Since wala gyud Peppa Pig even daw sa Toy Kingdom, sa SM Department Store, and even sa Ayala. So, nangita na siya glain na feeling niya ganahan ng iyang anak. So, tanaw natin ang reaction. Uban ni guys! Tara J! Hello! Good evening! Hi, Shishin! Hi! How are you? Wow! Is that yummy? Nasa ubos. I have a surprise for you, Shishin! Surprise! Yay! Makeup. Nagkita siya makeup in kitchen gini sa ano. Shishin! Shishin, I have a surprise for you! I have a surprise for you! It's downstairs. Come on! Let's go! Let's go! Let's go! Kiss up, Papa! Kiss up, Papa! Hey, hug Papa! Yeah. Shishin, let's go! Let's go! I have a surprise for you! Hold Papa! Hold Papa! No, hold Papa! Come here. Mama! Smile. Close your eyes. Close your eyes. Close eyes. Close your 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 eyes. Kasi wait tayo sa iba na sa saya. Close eyes. Close eyes. Close eyes. No, no. Not here. Kada kayo. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. I have a surprise. What's that? Kitchen! Muna yung gusto ba? Gusto siya kitchen. Nangita siya. Gusto kita kitchen. Isagyan ako na. Oy, guwapo ka. Kiss Papa! Kiss Papa! Kiss Papa! Sitang kay Papa, sitang kay Papa. Thank you. Papa. Doon, Papa, doon, kiss yan. Kiss Papa! Kiss, Papa, Papa. Open, open. Kitchen. Come na ka. Ball your toy na. Yay! Are you happy? Assemble. Oh, no. Yung hair. Yung hair ba? This one, open this one. Imisikul ka. Another one, oh, another surprise. Another surprise. Quezon, Batangas, Naga City, Antique, Bacolod City, Capiz, What's that? What's that? City, Get. Negros Oriental, Zamboanga del Wow! Sur, City, Davao de Oro, Assemble. Come here. City. Lugar na mapapasailan po. Parang yellow na yung oven.
Okay. Dapat ko katong blue, babe. The blue. Napo, katong ano, tangan sa mga... Ito po yung yellow disc na modern face. Now, for population, there's 100,000 COVID cases sa town, which should be 50 to 500, and the testing rate of tests for the past 48 days for 100,000 population was crashed at the technical advisory group. Tatoy. Yeah. First blood. Before ko nakaabot sa balay, nag-text sa dan si Casey sa ako magpapalit siya food. Pero wala ko kapalit sa iyang food. Sorry, babe. Okay ra. Okay ra lagi. Kabulogi ko nang okay ra lagi. Promise. Yes. Si una kay Moxin, ganun kay ko silang gibay. Wala man ta ko nalimutan. Huh? Nayo ko gibay sa imo. Unsa? Food man ni. Kawala mo ko ganahan ka ni. Kanina sa akong gipalit sa imo. Unsa ko? Unsa mo? Pero busog naman ka. Hanap mo kayo room for that. Yeah, na magiging always room for that. Close your eyes. Why? Close your eyes. Okay. What's this? Unsa ni room? Takoyaki! Thank you. Oh my God! Thank you, man. Thank you, man. Of course. Bito ka malimutan. Happy kiddo. Ako, wala ko gipalit sa akong kagalingon. Pero, magkita na ako ilang mga dagway nga nalipay. Busog na dito. Shishin, you like the toy? You like the surprise? Kiss Papa, be. Come on, kiss Papa. Forehead. Kiss Papa left and right, forehead then. Thank you to Papa. Other side. Hug, Papa. Thank you to Papa. Yay! Thank you to Papa. You like it? Take care of it, ha? Open. So there you go. There you go. Nakita ninyo ang reaction ni Casey. Actually si Casey wala siya kabalong apil siya akong palitan. So murag bonus na to. So nakita na to karon ang reaction nila sa akong pag-surprise. So kung yun na sabay, isa yun na sa kalipay sa parents nga sa ako sa mo agad personally nga ma-provide sa needs and wants. yes. And murag ang priority nigit mas ma-parent ka kaya anak. Balag wala iipo basta naasi mo anak. More important. So, I think that would be it. So, guys, thank you so much for watching our vlog. If you like the videos, like it. So, if you like the video, alam nga. Don't forget to subscribe, like And turn on the notification bell. Bye! Bye.